Sildubi along telong kejang cycle humni longlelang. West Karbi Anglong District lapen Hojai District angbong Kopili aroi kedokok ajoine kaike joparnita Sildubi ghat along arnivang suri suri amonit kekap lapen bang 200 lo charli osomar atum kekap kaike ningkok chiri-e. Lasi labangso adim along kedamtang MAC election ahut pusitame Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pusitame lamchak chipitekanglo. BJP asorkar jongsi puthot Karbi Anglong along chevangthulote Durga Puja aphi jongke Sildubi along dolong apharman long-e somponpo pusi Kheroni along election a-rally along ningjetekanglo. Lasi haladak arat atum ahin pen pherangke atum karjupon ahut kethakpon alamthe lapuson henlo. ওচৰত ডুবিছে একদম, কোনো একো ক্ষতি হোৱা নাই। যাত্ৰী কেইজনমান আছিলে? 30-35 হ'ব, এনেকাই হ'ব। অ। নাওটো বেয়া আছিলে নেকি? নাই, নাই, নাই হোৱা। এনে নাও কেপাচিটি কিমান? এনেতো উৎপাত নকৰিলে 40 জন লৈ যাব পাৰে। কিন্তু প্ৰায়ভাগ ষ্টুডেণ্টবিলাকতো নামানে, নিজে নিজে উৎপাত কৰি থাকে, নবহে, কথা ক'লেও নুবুজে। যে মই এটা কিবা ক'লেও সিহঁতে কয়, নাম নামানে সিহঁতে, নামিবলৈ ক'লেও নানামে সিহঁতে। ডেইলি কিমান আহে এইবিলাক? এইবিলাক সেইফালৰ পৰা 200 ষ্টুডেণ্ট হ'ব। 200। আৰু এটা নাও বেয়া আছে বুলি এইটো বনাবলৈ ওপৰত উঠাইছোঁ, অলপ কম কম যা বুলি ক'লেও নুবুজে সিহঁতে। নাও কেইখন আছে? দুখন। যোৱাবাৰো ইয়াত এনেকা কিবা হৈছে? নাই, ওচৰতে হৈছিলে। এবাৰতো অ। নাই, নাই। উঠাৰ সময়তে মানে ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে বেছি, স্কুলৰ ল'ৰা ছোৱালী বেছি উঠি গ'ল আৰু নাওটো ডুবি গ'ল। ডুবা সময়তে মোৰ ছোৱালীটো মই ধৰি পেলাই হেৰি বচাবৰ সময়তে আৰু মোৰ মানে ননৈ জামাই এটা আছিল, তেওঁ মানে চাইকেলটো এৰি পেলাই আৰু ছোৱালীটোক বচাবৰ কাৰণে আহি গ'ল। তেতিয়া চাইকেল আৰু তাতে মোৰ গহনা পাতিও আছিল, ছট পূজাৰ কাৰণে মই লৈ আহিছিলোঁ ইয়াতে। আৰু এতিয়া মই যোৱা সময়তে লৈ গৈছিলোঁ। এতিয়াতো চব পানীতে মোৰ গহনাবিলাকো গ'ল, কাণৰ আৰু গলাৰ আছিল চেইন আৰু কাণৰ সোণৰ কাণৰ ফুলি আছিল, এইবিলাক চব পানীতে ডুবি গ'ল। এতিয়াতো মই ছোৱালীটোক বচাবৰ কাৰণে মই যেনে তেনে পাৰ হৈ আহিছোঁ আৰু তেওঁ ধৰিছিল, তোক সাঁতুৰি পাৰ হৈ আহিছোঁ। হাততে মোবাইল ধৰি ৰাখিছিলোঁ আৰু মইতো এইবিলাক ধৰিব নোৱাৰিলোঁ। তেওঁ ছোৱালীটোক বচাব যাওঁতে আৰু চাইকেলটো এৰি পেলাই ছোৱালীটোক বচাই। এতিয়া ক'বলৈ গ'লে হিমন্ত ছাৰ লগতে মই প্ৰাৰ্থনা কৰিম, অনুৰোধ এইটোৱে আছে যে আমিও খেৰণি গৈছিলোঁ মিটিঙত, হিমন্ত ছাৰে কৈছে দুৰ্গা পূজা সময়তে আমি আহিম আৰু এই শিলডুবি দলংটো আমি অপেনিং কৰিম। কিন্তু আমাৰ দুৰ্ভাগ্য যে এইটো অপেনিং হোৱা নাই। সেইটো কাৰণে আমি হিমন্ত ছাৰক মানে এইটোৱে ক'ম যে আপুনি দয়া কৰি যদি এইটো দলংটো দিয়ে, এই ৰাইজৰ কাৰণে বহুত সুবিধা হ'ব। আৰু এতিয়াওতো MP ইলেকশ্যনটো আছে, এইটো ইলেকশ্যনতো আপুনি ভালে ভালে জিকিব, কাৰণ আমি অসমত আপুনি ভাল ভাল কাম কৰি আছে, এইটো আমি জানো। কিন্তু এইটো মানে দলং নোহোৱাকৈ মানে আমাৰ লগত বহুত কষ্ট পাই আছোঁ। মানে ল'ৰা ছোৱালী পঢ়া লিখাই হওক বা ধৰক যে এটা যদি ৰোগী যদি আহে, 9-10টা সময় যদি ৰোগী এটা হৈ যায়, এইটো আমাৰ খেৰণি আৰু এই টুমৰিং হৈ ঘূৰি যাবলগীয়া হয়, বহুত কষ্ট হয়, পইচাও আমাৰ বেছি যায়। আৰু এইটো ব্ৰিজ যদি হৈ যায়, তেনেহ'লে আমাৰ ৰাতি যদি 12টা হ'লেও যদি এটা যদি ৰোগী হয়, তো আচান হ'ব অহা যোৱাৰ কাৰণে। সেইকাৰণে হিমন্ত ছাৰ লগতে আমি প্ৰাৰ্থনা কৰোঁ, অনুৰোধ কৰোঁ, যাকে মানে এইটো দলং দি দিলে খুব ভাল হয়। Bollywood alamarjan kaselamji aphan Kangana Ranaut Karbi Anglong arlo Dolamara along adim nangkelang. Chiklo jonthom jonphli aphrang drone pen mohor nepsi puthot adim aklong an nangkapangthek aphan kevangthu. Lasonsi patumi adap porphai nerkep ra minute 30 alom Dolamara Police Station arlo Kangana Ranaut pen Bollywood abitung atum Sarbura Ingti, Bogaram Tokbi lapen kaprek kaprek adim along damsi location mate film ke-shooting vekji adim along kelangdam. Angkrak pen birta kelong atengte edondoni Karbi ahem along ta lamarjan amohor nepponji lapen Kaipholangso Siloni along ta mohor kenepponji alam do. Pinpur damsinang kedamtang aningkan seta Arkoi achiklo Dolamara lapen Rongmongve along anek pu alamarjan nangsemarlo. Lapen penang an Karbi film artist anparta rong asor atum ta lamarjan along mohor klangdunlo. Kangana Ranaut aphan mohor kenepdunji aphan penang an media house atum pen bor-idunlo seta personal security atum keton kelang kangchingpik ajok mohor en pamelongledetlo. Seta la non me nanglitum aphan nangkapaklang amohor lake Facebook a-source pensi ke-enpon. Birta kelong atengte bangso a-film ka-shootingji aphan Phaikuni angbong along pen pangchengji pusi chinidun. Bollywood a-team atum aphan thang akesung kephophedetji aphan Dolamara Police Station OC Kulendranath lapen Bokaghat Police Station OC Bitupon Chutia atumsi keton kelang asai klemdunlo. Kaziranga pen Thomson Terang, Loti Kimi News, Karbi Anglong. APHLC asong Langpher constituency along Finance Secretary Monjir Taropi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang along pen tangka cho-en damdet pusi Langpher constituency APHLC asong pen kethur a-candidate Kong Rongpi ahin pen Monjir Taropi aphan akoi kipipon. Labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang along pen tangka cho-en dam puke neliphan akoi nangkipi tap pusi Monjir Taropi ahin pen puthot pherangke athengno pen lamklar chipiponthu. Lapuson party isi angbong jongsi akoi chipi thap bomlang pulote kevangjilang arni along keklem kedam along klemdun ingtungte asonsi dokokpo. Lasi lapuson neliphan akoi nangkipi thap ke ahok kali pusi Monjir Taropi ahin pen puthot lamthe chepaklangpon. Nelitum aphan neli choro-iklo, nanglitum lapuson apor kimi pen nanglitum nelitum aphan press meet nangkechophapon ateng pen nanglitum kevang apot choro-iklo. Lasi tongsekot pen nelitum pi apotsi press meet kevang nangkok atheke lapu henlo. Akehai Kong Rongpi neliphan akehai Tuliram Ronghang along pen neli lakh lakh atangka, asuri suri atangka neli kevan pusi, neliphan lamthe nang-arbokponlo. Lasi labangso alamthe neliphan nangkarbok longpop ke, kona angle pensi alangli neliphan lapuson nang-arbokponlo. Alangli neliphan nang-arbokponlo, rat ahongjai alongsi. Lapen rat atum aphan kemanghu alamsi alangli thanponlo. Alangli along jongsi proof do pulo tangte, alangli paklangnon labangso alamthe. Rat atum tame chini nangkokji apotsi. Amethang a-ot adur, amethang kechokche kachomatha, alangli ning keheno, alangli lapuson negative mind dokok apotsi, neliphan alangli ot adur ateng ke, neliphan arbokpon nangne. Neli ningkan kethom lo, kechepadukdun APHLC along, neli LA along member dodunbom, lapen constituency along abangke neli financial si klemdunbom. Neli already 3 years completed-etlo keklemdun. Seta neli thang alam ave, neli arjap thipsi do, neli chepadukdunpik, neli meeting sitame nahok ta neli kaita present. Apotsi non apor alangli neliphan 3 years complete det pen aphi kopi apotlo neliphan personal attack ret ke alangli. Neli alangli pen thang kacherap ta ave. Lapen neli thang personal ta neli alang along pen ave. Neli kopine ale cho-endet pu ta neli alangli along pen thang neli lenden ave alangliphan. Komat abangphu ha? Kong Rongpi. Kong Rongpi. Kong Rongpi ke komat mene? La, dak Langpher along ex candidate lo. President lo. President lo na. Lasi alangli neliphan, alangli pen neli, alangli pen thang neli kacherap ave. Alangli along pen neli kopine ale cho-endet, neli thang alenden ave alangli along pen. Non apor neli ko-an ne pen chepadukdundet pen aphi alangli neliphan personal an attack nangne, neliphan nangleklet nangne. Neli khei aphansi karjap thip pulo tangte, alangli ke leader pulo tangte, alangli ke leader kachekrong pulo tangte, alangli ke ningding nangji, ningjon nangji. Rat aphan ta alangli inghonpon nangji. Ilitum ke rat aphansi khei aphan chesonglo tangte alangli klem peme nangji, dam peme nangji. Non apor alangli lapuson alam kaprek kaprek alam pen alangli lam kaningje, rat ahongjai along kalili kalanglang alam kaningje kechepaklang pulote lake rat aphan alanglisi kapamanghulo lake, neli le kapamanghu kalilo. Neliphan nangkipu kopilo, neli poisa keronlok pu neliphan adai nangkipi. Alangli jongsi neli komane aphan poisa keronlok pu tangte amonit vannon, rat aphan paklangnon. Anke jongsi ahok pulo tangte bang chethanpo ke rat atum sitame. Neli ahok helam ke kopusi neli chekrongpo. Apotsi neli press meet vang nangkoklo pini ke. Alangliphan ta neli ningkan kethom lo kanghong. Meji mene, a-ot chelarji mene pu. Setame nonpu anta alangli a-ot chelarli. Lapusi dambom. Illegal policy dopik alangli keklem ke. Alangli jongsi Langpher area along ke thurbomlang, alangli candidate dobomlang, leader dobomlang, alangli president arpu dengbomlang pulo tangte, kehaiji ke aphi alamlo, keremsi par-e thupratji. Pi apotlo pulo tangte, alangliphan ke Langpher along ta kachinine abang ave baduta. Neliphan nang monit atum keseman atum nangpu. A-candidate ningle a-character meme le konatsi kehaipo lake pu atum dopik seta neli khei aphan kachinghon ajoine APHLC hai nangji, rat reng nangji, rat munsam kemedun nangji pu pen apotsi neli monit aphan kaita kepekengdun, candidate aphan kelang nangne, bonta itum khei aphansi lang nangji pu pen apotsi neli ningding ningjondunbomsi dodunbomlo. Seta non 3 years complete-etlo. I already completed 3 years. Setame non apor neliphan lapuson nang-ekete, nang-attack ke neli ta totally condemn alangliphan. Alangli ke illegal policy si non ta klembom. Rat atum chinine alangliphan. Bonta neli methang jongjong pen ke. Lason ke totally neli ahin pen seta condemn lo alangliphan. Chelongle, lahai alam kaningje abang ke. Lahai kachibok personal chetek, sorry, personal kachetek apen personal necklace, jealous, neglect. Lahai ke alangli totally neli ahin alangliphan neli ning duklo. Alangli mon kevangjilang ephrang ke alangli lapuson kaningjedet aphansi neli ahin pen choningrilo. Alangli dak Langpher constituency president Kong Rongpi aphan neli ahin pen choningrilo. Non ephrang kevangjilang ke lapuson kaningjeji alam ahui, lapuson ke personal ke madu aphan seta attack nangne. Neli ahin pen pudamji abang ke, kachoningri damji abang ke. Lasi kosonsi dak ilitum ke chinso memelang, ilitum pilo, ilitum Karbi akhei ke. Ilitum Karbi akhei ke paphrang dunpik nanglang. Ilitum anu, ala neli chor aphan de la mo aphi ta alangli ta mama komane aphan sitame alangli lason pudamlo tangte. Kosonsi monit atum personal ke attack dam alam ke kosonsi monit atum alangliphan mesen pu abang puhukpo. Alangliphan. Lasi alangliphan neli ahin pen ta choningrilo. Neli ahin pen abang ke lapu-ansi neli pajutkoklo. To puthot neli asapso Karbi Anglong arat aphan neli kethan dam nangji alam abang dolang. Apotsi neli asapso kejai masi ning hanglo. Lapu neli chor pen Tuliram akehai pen alangli thang kacherap ta ave. Alangli Kong Rongpi ke alangli Tuliram akehai along pen alak lak tangka vandetpo. Tangka vandetpo pusi arboklo la neli chor aphan. Lasi alang neli chor abang thang kacherap ta ave Tuliram along pen ke. Apotsi rat atum manghuri labang ke, asap ta manghuri labang ke. Thangta kacherap ave. Jongsi kacherap doplo tangte alangli Tuliram along tame kat komat ma nangdunji, nangdun. Hala chingki dam sarna, chethan dam sarna. Jo, pen neli chor abang chodap hetlang, Tuliram along damlo, adap aphrang. Alangli atove Diphu si dokoklo. Alangli ato achodap adap.